táttimseń, janım. Sen meniń aydan sulıwım, baǵım, Táńirden shın soraǵanım, tańım. Buyırsa bolasań sen bolajaq jarım. Aq kóylek kiydiriwge asıǵaman men, bolajaq elesteter asıl jarım sen. Sen meniń ármanımsań, anamday sulıw, mineziń qanday tátti, sulıwsıń kórkem. Aq kóylek kiydiriwge asıǵaman men, bolajaq elesteter asıl jarım sen. Sen meniń ármanımsań, anamday sulıw, mineziń qanday tátti, sulıwsıń kórkem. Taptım seni, taptım, júregim men seni qattı, sorarmısıń buyırsa dep turman. Qattı súyip, qattı, eki ómirlik mahabbattım ertegidegi xanshayımım sen. Súyip ótem sońǵı demim qalǵansha, tınıshlıǵım tań ǵajayıp asılım. Seniń kóziń maǵan tereń, júzigińdi alıp berem, jawabıń maǵan qalay, jarım? С тобой словно инь-янь, вольным ветром унеси меня, где будем только ты и я. С тобой словно инь-янь, вольным ветром унеси меня, где будем только ты и я. Я услышав голос твой, в этот миг я стал счастливей. Помахав ты мне рукой, улыбнешься очень мило. На душе метель, согреешь ты меня, как солнце. Только мне одна нужна, ведь ты нужна теперь, как воздух. You're looking straight into my eyes. I see you standing over there. I take it step by step into your arms like I'm under a spell. And when the angels start to sing. Qáne, qalay? Qáne, balalar, qáte bere. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah Robbil alamin, va salatu va salamu ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Alla subhanahu va taolo beadad hamd sanlar bolǵay, Payǵambarımız Muhammad Mustafa sallallahu alayhi va sallamǵa beadad salawatu salamlar bolǵay. Mine, búgingi kúnge jetkizip, balalarımız úylenip, qızlarımız turmısqa shıǵadı eken, toyımız sátli bolǵay. Jolına baslaǵay, qayırlı, báreketli, yaqshı, shıraylı toy bolǵay. Aman barıp, aman keliw násip etsin. Oń bolsın. To let our fairy tale begin. We dance together all night long, like time is standing still. I don't wanna lose it now. I don't want this world to stop right now. All my life I've been waiting for a moment just like this. Whoa, whoa, whoa. Al, oń bolsın toylar. Sonday ma? Al, iláyı, áwmiyin. Izzet, abıray, abırayına toy tamasha, balalar baxıtlı, tatlı, dáwletli, párzetli bolǵay Qudayım. Qádemlerińizge gúl pitkey. Xosh kelipsizler. Xosh Al, ishke alıń. Alıń, ishke alıń. Ikram. Al, qattı jeńgeler. Jeńge, eki jeńge. Turıń endi bitta. Jeńgeler kelsin. Ya, qáde ne? Qáde joq. Alıp boldıq ǵoy bárin. Beri, beri. Qáde joq, kire bersin. Qáde, qáde, jıynastırdı, qáde, qáde, isledi. Jeńgeler shaqır, kúysin. Ikram baba ketti. Kim turdı ma? Ayaq awıp ketti, ayaq awıp. Jas úlkenler bar ma eken? Qáde berip. Kel. Kel, kel, bir jer. Boldıq ma? Iláyı, áwmiyin. Haqtan inayat, payǵambardan shapaǵat bolǵay, Qudayım. Patshanıń qáhrinen, shaytannıń sháhrinen saqlaǵay. Qádemlerińizge gúl pitkey. Ónip ósiń, toylarıńız toyǵa ulashqay. Iláyı, áwmiyin. Oń bola bersin. Otırıń, otırıń. Boldı, otıra ber. Al, ne qılaymız, Islam jaramız. Berip atqan toylar oń bola bersin, qurdası menen baxıtlı bolǵaysań, osı awızbirshilikte oynap, quwanıshlı kúnleriń kóp bolsın. Jáne keyingi Quday qálese kóbeygen toyıńda. Hámmemiz úyimizde osı toy bola bersin. Quwanıshlı kúnler bolsın. Baxıtlı bolsın. Ómirler shúkirli bolsın. Osı jerge kelsek, mine, jaqsı kúnlerde kele bereyik. Osı jaqqa ulday bolıp, mına kelinimiz ana jaqqa qızday bolıp, eki jaqtıń qatnasıqların bir shokoladtay mazalı qılǵay, eki jaqtıń sarıqlardan kókirekleri bekkem bolǵay, toylar toylarǵa ulassın, ónip ósiń, aylanayın. Baxıtlı bolıń, toylar toylarǵa ulassın. Megashow.net inam etedi. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Kóz jasıńdı asırap qoy, turmıs degen qattı bolar. Qızıq nárse búgingi toy, hám ǵamlı, hám shadlı. Házir túsirershi kameraǵa. Siz de ana jaqqa. Al, mına jerde bar edi. Al, uzın qılıp kórpeshe tósesin. Assalawma áleykum. Álbine bılay turmasańız, endi ayıp etpeydi ǵoy. Assalawma áleykum, áziz qonaqlar. Mine, al. Ya, ana aldınan shıǵıń, aldınan. Assalawma áleykum, áziz qonaqlar. Mine, búgin Egam aǵamız benen Jámiyla apamız qızın uzatıp atqan eken. Usı qızdı xalqımızdıń dástúri háwjar menen shıǵarıp salamız. Sıldır-sıldır qamısqa sırǵań tústi háwjar, sırlaspaǵan jat jerge shegiń tústi háwjar. Payǵambardıń bir qızın Áliy alǵan háwjar, qız alıp-ám qız bermek, sonnan qalǵan háwjar. Sıldır-sıldır aq monshaq taǵınarsań háwjar, bunnan ketip úyińdi saǵınarsań háwjar. Jılama, qız, jılama, toy seniki háwjar, astanası tilladan úy seniki háwjar. Palapan qustay palpıldap júrisiń qaldaw háwjar, shaǵaladay shıńqıldap kúlisiń qaldaw háwjar. Tórde turǵan ǵáliniń bir gúl ediń háwjar, atań menen anańnıń búlbil ediń háwjar. Jılama, qız, jılama, toy seniki háwjar, astanası tilladan úy seniki háwjar. Óz ákeńniń esigi jipek esik háwjar, kirseń, shıqsań shashıńdı sıypar esik háwjar. Qaynatańnıń esigi altın esik háwjar, terbeledi tórinde altın besik háwjar. Badiyaǵa suw salsam, tınımay tur háwjar, razı emes pe anası, jılamay tur háwjar. Jılamaǵan anasın jılatayıq háwjar, háwjar aytıp qızını uzatayıq háwjar. Jılama, qız, jılama, toy seniki háwjar. Qazandaǵı qatlama qatlanadı háwjar, qızdı alıp jeńgeler atlanadı háwjar. Qızdı alıp jeńgeler tura tursın háwjar, aq sút bergen anası razı bolsın háwjar. Aq sút bergen anası-aw, razı bolsın, háw yar. Payǵambardıń qızınıń baxtın bersin, háw yar. Sulaymannıń qızınıń taxtın bersin, háw yar. Sulaymannıń qızınıń baxtın bersin, háw yar. Háw yardıń pátiyası. Haqtan inayat, payǵambardan shapaqat, áwliyalardan káramat, júrgende jolıń bolsın, Qıdır ata joldasıń bolsın, barǵan jerde ul-qızlarǵa etegiń tolıp baxtıń bolsın. Muzıka qoyıp jiberedi. Iláhiy, áwmiyin. Haqtan inayat, payǵambardan shapaqat bolǵay, Qudayım. Gúlli báleden aman saqlaǵay, patshanıń qáhrinen, shaytannıń sháhrinen saqlaǵay, ot bálesi, suw bálesi, jáne bálesinen saqlaǵay. Barǵan jerińizde, qızım, baxıtlı bolǵaysızlar. Ónip ósip, tastay batıp, suwday sińgeysizler, Qudayım. Baxıtlı bolıń. Baxtıńızdı Qudayım, Alla ashqay. Ya, tura bersin, ya. Bol, qoya ber. Toylarımız oń bolsın, barǵan jerde baxtı bolsın. Eki jaqqa xızmetleri buyırsın. Sawlıq, salamatlıqtı hámmemizge Allam bersin. Joq, kel, qoyılmay atır. Ákele ǵoy. Muzıkanı qoyıp jiber. Baxıtlı bolǵaysań. Búgin seni uzatar. Aw, mına jaqqa júredi ǵoy. Bılay endi alıp ketedi ǵoy. Ásteń. Áste kele ber. Amanshılıq bolsın, baxıtlı bolıp, oynap kúlip, más bolıp. Áwmiyin. Qudayım, ónip óskeysizler. Júr, awa, shıday bermeń, boldı. أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Allah taala, sol qosılıp atırsızlar, qosılıp atqanıńız baxtıńız bolsın, Qudayım. Sol eki dúnyanıń Allah taala saadatın bersin, baxtıńız bolsın. Sol salih, saliha perzentler ata etkey Allah taala. Ómir jaslarıńız uzaq bolǵay. Sol qarındaslarımız barǵan jerinde sol kúlip oynap, waqtı xoshlıqta, sol shadlıqta júre bergey. Qádemleri qutlı bolǵay, sol shańaraǵıńızǵa sol barǵan jerinde gúllep yashnay bergey barǵan jeri, Qudayım. Barǵan qádemleri qutlı bolsın, oń bolsın, baxıtlarıńız bolsın. Jaqsı kúnlerde osı qatnas, minekey, qosılıp atırsızlar. Jaqsı kúnlerde qatnasa bergeymiz, Qudayım. Jollarıńız bolsın, aq jol tileymiz sizlerge. Oh, yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know, one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Sing it. Oh, yeah. How many girls in the world can make me feel like this? Baby, I don't ever plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why you're the love of my life. You know, one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz-zalimin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah taalanıń ámiri, Payǵambar alayhissalam súnneti menen sol gúwalardıń gúwalıǵında Jalǵas ulı Islam hám de Embergen qızı Dilshada. Allah taala ırısqı-násiybelerindi qosqan eken. Bunnan buyaǵında bir jup erli-zayıpsızlar, Quda qálese. Házir ekewińiz hám meniń aytqanımdı aytıp turasızlar. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Alhamdulillah, musılmanman. Allah taalanıń ámiri menen Payǵambar alayhissalamnıń súnneti menen usı gúwalardıń gúwalıǵında Embergen qızı Dilshada, siz Jalǵas ulı Islamnıń tán máhremligine razımısız? Kelin? Bárekella. Islam, ilim, sháriyatta máhr degen nárse bar. Kelin gúwalardıń aldında sizge razı bolǵanı ushın kelinge beredi hádiyeni aytıladı. Imkanıńız bolǵan waqıtta sol kelin razı bolatınday qádirli, qımbatlı bir yaqshı nárse kelinge inam etip qoyasız. Maqul ma? Maqul. Allah taalanıń ámiri menen Payǵambar alayhissalamnıń súnneti menen usı gúwalardıń gúwalıǵında Jalǵas ulı Islam, siz Embergen qızı Dilshadanı óz tán máhremińizge qabıl ettińiz be? Qabıl ettim. Bárekella. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل النكاح سنة سنية الأنام فاصلا قادما إلى حلال الحرام. كما قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. الناكح الراغب والمنكوحة المرغوبة والمهر على المتراضين. وأقول قولي هذا أستغفر الله غفار لي ولكم ولجماعة المسلمين الحاضرين. إنه هو الغفور الرحيم، الجواد الكريم، العلي العظيم، السميع الدعاء. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين يوسف وزليخا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين محمد المصطفى وخديجة الكبرى. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين علي المرتضى وفاطمة الزهراء. Parwardigara, ózińniń fazlı káramı, inayatıń menen Jalǵas ulı Islam bilan Embergen qızı Dilshadanıń nikahların mustahkam etip, yashlarımızǵa baxıtlı, saadatlı, iyman, itiqadta rushdi, hidayatı hayat násiyp etgin. Wa sallallahu taala ala Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله. Mına Islam, Bismillahir-Rahmanir-Rahim dep sóylep otırıp, birinshi bolsa, sodan keyin de. Kelin tárepten kimler bar edi? Jeńgesi. Jáne az ashıp. Yashıúlkenlerdiń xızmetlerin qılıp, toy pátiyaların alıp, yaqshı bolıp júrseńizler, Quda qálese, ózimizge hám yaqshı boladı, inshaallah. Waqtıńa boldı ma? Házir bir minut. Usı kisini razı qılsańız, Qudanıń razılıǵın tapqanıńız, kelindi baǵıw, qaǵıw, himayaǵa qılıw, támiyinlew, Islam bolsa, siziń wazıypańız. Sizler awızbirshilikte bolsańlar, sizler tınısh bolsańlar, Quday hám tınısh, qudaǵay hám tınısh. Hámme nárse sizlerge baylanıslı. Sonıń ushın awızbirshilikte, sıylasıqta, ata-baba aytqan ǵoy, eki yarım bir pútin deydi elimizde. Birewińizdiń kemshiligińizdi birewińiz tolıqtırıp, birewińizdiń ayıbıńızdı birewińiz jasırıp degendey, eki yarım bir pútin bolıp, xızmet qılıp, yashıúlkenlerdiń duwa pátiyasın ala berińler. Yaqshı boladı. Óz-ózimizge yaqshı boladı, sharapat tiyedi. Qıylanbay, erinbey, juwırıp-jortıp, xızmetten qashpańlar. Hár bir shańaraqtıń kelin, jáne bir nárse bar, hár bir shańaraqtıń óziniń, hár bir shańaraqtıń tártip, qanun, qaydası bar, ózine jarasa. Hár bir shańaraqtıń úyinde óziniń jarasatın qanunı boladı, óziniń qanun-qaydası, tártip-intizamı boladı. Islam inimizdiń úyindegi sol tártip-intizamlarına raya qılıp, sol shańaraqtaǵı qanun-qaydalarına ámel qılıp, xızmetlerin qıla beresiz. Kelinge jaqınnan óziń járdem bereseń, Islam. Bir shańaraqtan bir shańaraqqa kelip úylesip, jaylasıw qıyın, álbette, ol siz bilmese, ol. Sonıń ushın jaqınnan járdem beretin óziń. Qasında júrip, túsindirip, aytıp, járdemlesip, odan hesh tartınbay, qısınbay degendey. Siz qansha kóbirek járdem berseńiz, kelin hám sonsha maslasıwı teziraq boladı, tez boladı. Úylesedi, jaylasadı, biledi, shart-sharayatlardı túsinedi, úydegi wazıyatlardı biledi. Qanday-qanday aǵayinlerdi hám jaqınnan tanıstırıp, jaqınnan ayta ber. Mına aǵayin, mınaw yaqshısı, mınanıń qasına jaqındama, bul abısın adam dep. Abısınlardıń mınaw sál tenteklew abısın dep. Qanshelli túsindirseńiz, kelinge yaqshı boladı. Sizler, hámme nárse sizlerge baylanıslı. Sosın mına ishinde kitapsha hám bar. Erli-zayıpqa tiyisli máseleler bar, qosıp berip atırman. Quday qálese, toydı yaqshı ótkizip alǵannan keyin bir yaqshı tanısıp shıǵıńlar hám usı kitaptaǵı kórsetilgen milliy, diniy qádiriyatlar hámmesi kórsetilgen, solarǵa ámel qılıń. Áne, kelin menen uslap túsirip al. Sol jerde kelin ekewin túsirip alaman. Baxıtlı bolsın. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu Muhammadin wa ashabihi ajmain. Shańaraqlarıń qutlı bolsın. Islam inim sol kelin menen qosha barıp, baxıtlı, saadatlı bolǵaysızlar. Alla subhanahu wa taala mártebelerin bálent qılay. Quda qálese, kóp-kóp perzentlerdiń ata-anası bolıp, elimizge, xalqımızǵa húrmetli, izzetli bir yaqshı shańaraqlardan bolǵaysızlar. Densawlıqlarıń yaqshı bolsın, mártebeleriń bálent bolsın. Búgingi toylarıńız qutlı múbárek. Sol toyǵa kelgen bárshe aǵayin-tuwǵan, dos-yaranlardıń duwa-tilekleri qabıl bolıp, baxıtlı, saadatlı bolǵaysızlar. Alla subhanahu wa taala til-tislerden aman saqlay, Qudayım. Yashlarıńa yash, dáwletlerińe dáwlet qosıla bergey. Allahu akbar. Baxıtlı bolıńlar, oń bolsın, qutlı bolsın. Toylardı yaqshı ótkizip alıńlar. Hámmeńizge múbárek. Sharshamańlar. Yaqshı ótkizip alıńlar toylardı. Qutlı bolsın. Tak, bir. Islam jora, mına musılman nekeden ótip atsań, oń bolsın. Qudayım sol úyińde hár semyańda toy bolǵan sayın xızmette júre bergeymiz. Toylar oń bolsın. Islam joramızdıń baxıt toyına jıynalıp otırıppız. Neke máresiminde qatnastıq gúwa retinde. Joramızǵa baxıt tileymiz. Mine, usı Qońırattaǵı, Qaraqalpaqstandaǵı eń jaqsı, eń baxıtlı shańaraqlardan biri bolsın. Iláya, baxıtları ózlerine jarasıp, xızmetleri teńdey bólisip, eń baxıtlı, bereketli shańaraqlardan birew bolıwına tileklespiz. ushın raxmet. Toyımızdıń sebepshisi ne deydi, Islam joram baxıtlı bolsın, toyları oń bolsın. Ata-anasına, elge xızmetleri teńdey bersin, oń bolsın toylar. Jora, toylarıń oń bola bersin, usı qurdas penen baxıtlı bolǵaysań. Hárdayım toy bola bersin úylerinde. Quwanıshlı kún kóp bolsın. Oynap kúlip júre beriń, baxıtlı. Oń bola bersin.